Jika seseorang sekarang bukan orang dulu. Kalau dulu itu wali itu pasti alim. Sebab niku sing kula waos niki niku kitab Mbah Mutamakin nerangkan fikih. Jadi sebetulnya karangan Mbah Mutamakin itu ya fikih. Bukan kitabul wilayah, mboten nggih kitab fikih normal carane salat, carane sesuci, carane. Kula terangno malih. Anda terkenal wali di era modern, saya ulang lagi di era modern. Karena era modern itu wis rontok aneh. Gebebo ratus pinggir gunung terus rambutmu gondrong terus seratau metu, seratau wadus, ngaku wali terus kok pantes zaman akhir rodok ruwet. Tapi nak sampean alim terus adus pemene parfuman barang kowe wali ora pantes. Padahal saged mawon sing macak nih wali. Terus ketika Anda terkenal wali itu yang untung Anda karena wong terus sowan, ngasih uang, hormat. Tapi jika Anda terkenal alim itu yang untung itu Islam karena orang mau belajar fikih, belajar cara haji, cara istinja, cara Islam yang benar. Sehingga di khazanah keluarga kita, nggih keluarga Hajan, niku nggih takdimul ilmi betul. Yang namanya ilmu itu segala-galanya. Kalau nanti diceritani Pak Muat, bener perlu kalau sebut ada keluarga sini mau mondok. Ketoknya kok musolane akeh najise ra disuceni ora sida, iki ora najis udah dikiai, balik-balik. Jadi tetap ukurannya itu fikih. Ya saya ulang lagi ukurannya ini nopo? Fikih. Karena ketika seseorang terkenal ahli fikih itu yang untung Islam. Karena akan diajarkan halal haram, cara sesuci, cara sholat, cara haji. Dados kula piyambak secara kalau boleh dibahasakan secara angkuh. Dikon milih pangeran misalnya, kowe iso miber ambek iso mulang takrib. Kula milih mulang takrib. Mergo nek iso miber niku paling sing nyekseni sing roh. Bariku sing roh iku cerita ora mesti ana sing benerno. Tapi nek iso mulang takrib, ana wong sujud ning pangeran, ada orang salat secara benar, ada orang zakat secara benar. Kabeh iku jasane kula mulang napa? Takrib. Sebab niku teng keluarga mriki alhamdulillah kenangan-kenangan beliau ya dadi matolek, dados pondok mriki sedanten salafiyah, pondok-pondok sedanten. Pondok Banon sing wetan sing kulon pokoke sedanten semuanya kenangannya di basis ilmu. Iki sebagai mukadimah ngaji kula supaya basis keluarga sini napa? Ilmu. Kula bolak-balik matur, kula wani matur mriki kula niku nggih putu Mbah Mutamakin, tapi muter-muter. Dari buyut kula kandung asmane Hafsah. Niku gadah abah namine Maksum. Brahmaran Kudus, Maksum gadah abah asmane Ki Asnawi Sepuh. Iku terus gadah ibu teng mriki Mbah Jiroh, terus Mbah Alfiyah Godek, terus Mbah Ahmad Mutamakin. Terus kula nu turunan Mbah Mutamakin tapi muter-muter dugi Kudus, terus buyut kula nu angsal keluarga Lasem. Asmane niku Sofiyah, niku angsal Idrus. Idrus niku gadah ibu asmane Maimunah. Niku mbak yunipun Mbah Dawi Mbah. Terus kalau niki nggih keluarga Kajen, keluarga Lasem. Mboten niat tasyarruf. Nah, dawuh Imam Syafi'i orang nyebut nasab itu bukan untuk gagah-gagahan. Tapi lit tajannub an madainil akhlak. Ben nak dugem kok ora pantes. Mputu Mbah Mutamakin kok dugem niku ora pantes. Dadi ape goblok itu kita ora pantes. Tapi nak goblok iki bahasa ridho mek kodok koder terus kok pantes. Tapi apapun itu nyebut nasab kadang penting supaya napa litajannub an madainil akhlak supaya menjauhi akhlak-akhlak yang tidak napa terpuji. Sebab niku nabi-nabi riyen juga bangga dengan nasabnya. Tapi dimulai dengan kata-kata wattaba'tu millata abai. Tapi wattaba'tu bangganya bukan itu bapaknya tok, tapi saya ikut, saya bisa ngikuti, saya bisa meniru. Nah kadang-kadang orang itu hanya menyebut leluhurnya tapi tidak menirunya. Kalau nabi-nabi enggak, yang menyebut leluhurnya tapi dimulai apa? Wattaba'tu. Saya bisa mengikuti, saya mengikuti. Kalau babanya wali kita jadi wali. Kalau babanya alim kita jadi orang alim. Ojo babai wali putune karek nikmati salam templek rapati wali niku nak iso ampun, nak iso tapi nak boten iso nggih mun niku rezekine pangeran. Sampeyan protes yo hasud. Wong pangeran sing ngersano kok sampeyan sing protes. Terus niki sebagai mukadimah karanganipun Mbah Ahmad Mutamakin. Terus kula baleni malih Ahmad itu asma beliau, mbah-mbah beliau niku derek makom Bejagung, Mbah Abdul Asy'ari. Itu leluhur beliau di antaranya itu keluarga Bejagung. Asmane Mbah Abdul Asy'ari, makom Bejagung. Mbah Abdul Asy'ari gak ada dulur asmane Ibrahim Asmara Kondi.
Lah niku terus Ibrahim niki sing gadah putra Mbah Sunan Ampel gadah putra Mbah Sunan apa? Bonak. Tapi keluarga kula saking bapak, saking ibu niku rata-rata gadah darah sinten Mbah Abdul napa? Asy'ari, Mbah Sunan Pejagung. Niku nggih ngaji sehingga namanya Khas Abdullah. Asmane Asy'ari. Nah, kenapa nama ini penting kalau cerita sithik? Asmane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad. Niku mergo nabi lain itu tidak punya nyali. Ketika ada prahara kiamat, orang sekali bernabi Ibrahim niku mun ketok egoise, ngendikan nafsi nafsi. Semua nabi bilang nafsi nafsi. Sementing awakku, sementing awakku. Kayak apa nabi itu? Disuruh Allah, ditugaskan Allah untuk menyelamatkan umatnya. Tapi ketika ada prahara mereka bilang nafsi nafsi, nafsi nafsi. Bandingkan dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika prahara kiamat, prahara mahsyar, Nabi langsung fa'akhiru lillahi sajidan. Saya sungkem dengan pangeran sujud. Fayadauni masyaallah ayyada. Kemudian Allah meninggalkan saya selama-lamanya. Dibiarkan supaya sujudnya lama. Kenapa Nabi tetap sujud? Nah ini yang jadi misteri. Padahal akhirat itu darul jaza. Akhirat itu adalah darul jaza. Rumah hanya untuk balasan, bukan untuk amal. Tapi kenapa Nabi tetap sujud? Karena Nabi tetap pakai konstitusi ilmu hakikat. Ini ilmu yang dimiliki Mbak Ahmad Mutamakin. Menurut ilmu hakikat, akhirat itu tidak bisa menghalangi Allah Subhanahu wa taala. Allah tetap sebagai Tuhan dan tidak terbatas kekuasaannya. Rasulullah Muhammad tetap sebagai hamba dan bisa meminta kapanpun dan dimanapun. Akhirat tidak bisa menghalangi ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Jadi buatan sakit misalnya tengah akhirat sampean ngelingin Allah. Allah ini tengah akhirat loh, mentutup amal-amal. Buatan sakit. Sebab itu tiang pun kabundut dikirimi diungo ge angsal itu kan wilayah pangeran. Nak sampean ngirimno mbok kayakno iku ratok. Tapi nak mbok serahno sing duwe donya ngene kok Allah Subhanahu wa taala. Itu akhirat, kuburan, barzah itu tidak bisa menghalangi. Mulane gak perlu ada debat lagi, donga tok mayit tok ta ora. Nak kok kowe ra tok, tapi nak sangka Allah nggih gampang mawon karena Allah bisa ngelola dunia dan akhir. Buktinya ketika akhirat Nabi itu masih minta. Masih napa? Minta. Ketika Nabi sujud lama terus ngendikane pangeran, ngendikane Allah, "Ya Muhammad irfa' ra'sak. Wasal tu'tah wasfa' tushfa'." Muhammad ke jaluk opo? Jaluk opo ya tak kei. Minta syafaat tak kasih. Terus Rasulullah SAW minta apa? Syafaat. Nah, ketika Nabi ditanya, kenapa jenengan berani minta Allah di saat seperti itu? Dawe Nabi, Ahmaduhu bima hamida allamani harabbi. Saya diajari dengan kalimat-kalimat tahmid yang saya khusus diajarkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya niku Nabi ngerti prahara kiamat koyok ngoten, ngerti umate koyok ngoten ngadepi haulal mauqif, koyok apa praharane kiamat, di benak Nabi namung setunggal. Allah tetap Rahman Rahim, Allah tetap ala kulli syai'in qadir. Dan itu yang memberanikan Nabi tetap nyuwun hak napa? Syafaat. Mulane disebut teng kitab-kitab fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Jadi kalau bolak-balik matur asma Ahmad itu buat di kitab ini loh, mungkin ada kiailan yang beda pendapat. Di kitab ini Ahmadu itu af'al tafdil, bukan dari fi'il mudhari' yang wakai mutakalim. Bukan dari hamidah yahmadu terus wakai mutakalim napa? Ahmadu ini buatan cara kitab niki, tapi cara kitab niki fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi, bahwa Muhammad itu lebih bisa muji Allah dibanding nabi yang lain. Ketika nabi yang lain bungkam tidak muji Allah karena prahara kiamat, Rasulullah tetap sakit muji Allah Subhanahu wa taala. Maka disebut fa Muhammadun Ahmadu min ghairihi. Jadi akhirnya nabi yang terkenal kagungan asma Muhammad, kagungan asma apa? Ahmad. Terus kula piyambak namine Ahmad Bahauddin. Bahasa hal sing mendet sedanten Muhammad Ahmad Sahal Mahfud itu mendet sedanten. Mungkin jemben wonten lah putu-putu sing terkini Muhammad Ahmad apa lah pokoke dipek kabeh. Nak sakit aja jenenge tok, sak alime, sak macam-macam ini. Terus mutamakin wow. Terus mutamakin itu orang yang tamak kana fil wilayah. Niku disebut napa? Mutamakin. Terus asmane kula saya nak bapak kula Ki Nur Salim nggih kancane Mbah Muat ki naik riyen ngaos teng mriki teng ngene Mbah Dolah. Niku dijak teng mriki Mbah Dolah mesti bahasane
ayo ning Mbah Ahmad. Jadi spontan beliau itu kalau ngasmani nggih ayo ning Mbah Ahmad karena itu memang asmane niku Mbah Ahmad. Mutamakin niku lakop. Tapi akhirnya niki gelar niki asyhar, lebih terkenal ketimbang napa? Asmane sehingga orang nyebut napa? Mbah Mutamakin. Nggih, tetep mawon kula piyambak secara pribadi nyebut Mbah Mutamakin. Nggih kula terusaken kula maos. Nggih urut mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Fayam bagi ini kata beliau ketika la ilaha illallah itu sudah pakem. Wa annahu shadiqun fi kulli ma akhbara bi anillahi ta'ala. Fayam bagi laka tak terusnya min taksir atau min dzikri hadhil kalimah asyarifah mustakhdiran lima hawat alaihi min aqaidil iman. Hatta yamtazija sehingga campur apa maknane hadhil kalimah bilahmihi kelawan daginge wong wa damihi lan dare wong. Akhire kowe entuk minal asrori sangking pira-pira rahasia al ajaibi kang gawokno kabeh. Rupane mategese perkara la fulu kang ora manjing apa ma tahta hasrin ana ing itungan utawa ning gebakan. Dados melafatkan la ilaha illallah itu diulang-ulang sehingga kamu mengalami satu keramat, satu ajaib yang tidak terhingga. Ajaib itu ada dua. Satu ajaib ilmiah dan ini yang harus kita pegang. Ajaib ilmiah itu begini ya. Misalnya ada orang kafir 70 tahun. Mungkin pernah macam-macam saat kafir. Itu barokahnya ngelafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali saja. Itu dapat kehormatan, dapat bonus, dapat fasilitas kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Jadi kekafiran 70 tahun dengan perilakunya yang macam-macam itu bisa dihilangkan semua kesalahan itu dengan melafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Bayangno nak jenengan semulai cilik iman wiridan la ilaha illallah nak tahlil nganti ngantuk-ngantuk. Koyoke luwih yughfar lahum ma qad salaf. Itu ajaib ilmiah. Dawe Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ibnul Qayyim itu ulama yang agak unik. Gurunya itu gak dipakai kita, tapi beliau kita pakai. Termasuk sekali Habib Zain itu memakai fatwa-fatwanya Ibnul Qayyim. Surga yang dibuat begitu indah, begitu mewah. Sing jare wong lanang-lanang ngono widadari 70, sing penggemar perempuan nggih sing pikirane widadari, nek sing bosen melarat ya ning swarga akeh gedung, akeh fasilitas. Pokoke macam-macam lah sesuai bosene masing-masing. Sing ngempet kepengin dugem ning swarga sok ana wa khamril ladzatil lisyaribin. Dadi pokoke ngempet tem ning donya iso ben dikekno mbek pangeran. Sing ngempet ra zina dikai widadari, sing ngempet gak dugem dikai wa khamril ladzatil lisyarib. Surga yang begitu mewahnya. Niku ukurannya Allah juga hanya satu. Liman qala la ilaha illallah. Neraka yang begitu ekstrimnya, yang begitu menyakitkan. Iku ukurannya juga satu. Liman bagi yang menolak la ilaha illallah. Nah, dengan logika ilmu seperti ini betapa hebatnya la ilaha illallah. Swarga digawe koyo ngono. Andai kan sing gawe manusa ora bar kira-kira. Iku ya bagi sing lafadzno la ilaha. Neraka sing digawe koyo kados ngoten ekstreme. Neraka niku kabare watu sampean cemplungno iku nganti tok ngisor ngenteni 70 tahun. Kula bolak-balik matur ngentekno bego piro nak ngeduk niku. Watu sampean cemplungno neraka iku untuk jatuh sampai bawah. Iku nunggu pinten? 70 tahun. Mulane ora usah nyemplung. Wis krengkelan munggah kangelan 70 tahun. Itu juga ukurannya bagi yang menolak la ilaha. Jadi hadil kalimah itu kalimah yang luar biasa. Terus Nabi diutus, koyok wono perjuangannya Nabi diutus juga untuk melatih orang la ilaha illallah. Jadi semuanya itu la ilaha illallah. Nah, pengganti la ilaha illallah yang berbentuk nathar, berbentuk prosa, niku surat Ikhlas. Ini ku qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sebab niku riyen wonten sahabat padahal imam Masjid Kuba nggih keren sakjane. Niku salat napa mawon maca qul huwallahu ahad. Mulane kula suwun tiang-tiang Jawa sing rapati hafal Quran, timbang wati ini diakhiri wal asri sadha maca qul huwallahu ahad. Utawa idza syamsu kuwirat mubang sadha qul huwallahu ahad. Maka kadang-kadang hafid-hafid itu ya rada mlete.
Wonten tiyang rapati hafid tuh, ngimami maca surat panjang. Dua hafid iki jejer. Engkok mesti melonting diteni ra wis. Bareng pas salat ini diteni. Melonting tenan, tengah-tengah salat lho tenan toh. Bareng muni tenan. Batal salat dhewe. Kok omong-omongan iki terus akhirnya salat meneh. Jadi kadang-kadang hafid-hafid itu ya rada ruwet. Nanti nak imame maca surat panjang koyo ora trimo nyai ngindik mesti dinteni salah. Lah alhamdulillah ya kok rata-rata salah. Dadi ya padha dene. Wata imam masjid cerita kula niku, saking semangate dadi imam salat Id. Maca hal ata alil insan. Saking semangate ora mau Fatihah langsung hal ata alil insani fi numadari. Riwet. Tapi niki namung maca qul huwallahu ahad. Sampai makmume niku protes, "Ya Rasulullah jenengan ngutus seseorang sing kula niku bosen. Mau imami salat napa mawon nggih maca napa? Rakaat ula saniyah nggih maca qul huwallahu ahad." Jare dawuh Nabi celuk terus ditakoki wae Nabi. Kowe yo maca liyane ra kena. Ora apa sih men maca qul huwallahu ahad. Jawab beliau itu li'annaha sifatur rahman. Karena qul huwallahu ahad itu hanya nerangkan tentang Allah, bukan yang lain. Sebab niku kula seneng. Saat itu juga malaikat Jibril rawuh, "Ya Rasulullah, akhbirhu anna Allah yuhibbu." Bi hubbihi la apa qul huwallahu ahad. Kasih tahu dia Allah itu suka sekali karena dia pecinta qul huwallahu ahad. Ini kok hadis paling luar biasa. Cara sanad kok surat Baqarah tak anggap hadis maudhu wonten mau. Kakuati napa? Cara sanad itu kok akhbirhu anna wa yuhibbuhu bi hifdhihi suratal Baqarah. Masa aku melahi dhaif hadis gitu. Terus adat-adat teng desa qul huwallahu ahad niku adate wong alim. Ditambah ya ora apal liyane, tapi pokoke sementing niku kula sebagai kiai apian pokoke adat teng desa-desa tak golekno hadis e. Ben sawangane iku kabeh ku alim. Mun niku amdan mboten sahwan niku napa? Amdan. Terus ketiga niku kuwatut dirayah. Kula mau satam lah kitab-kitab Mbah Mutamakin kitab. Kuwatut dirayah. Dirayah niku satu analisis ilmiah yang tidak terbantahkan. Niku disebut napa? Dirayah. Dirayah niku sangat disukai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane teng sanad masaya Indonesia niku wonten istilah qaddimid dirayah ala riwayah. Napa qaddimid dirayah ala riwayah. Dirayah niku satu logika sing dadekno donya iku koyo gampang. Kula nate ngaos teng Pertamina, tiang-tiang Pertamina. Kenapa Gus yang wajib kok ma'rifatullah? Kan banyak orang berpikir mestinya yang paling pokok itu ya kita kalau butuh makan ya makan, kalau butuh oksigen ya menghirup oksigen, kalau butuh minum ya minum. Terus saya balik tanya, kalau Anda masuk rumah, di situ ada makanan sudah disediakan, ada fasilitas MCK, kamar tidur, semuanya lengkap. Kalau Anda orang normal itu paling kamu tanyakan tuh yang punya itu siapa, apa makan dulu. Kamu masuk satu rumah, di situ ada semua fasilitas. Orang normal loh ya. Kamu ingin tahu yang punya apa makan langsung. Orang normal loh. Mesti ingin tanya, ini milik siapa? Dan dibolehkan enggak saya makan? Jadi ma'rifatullah itu fitrah. Fitrah manusia itu pasti nyari tahu dulu. Kalau kamu masuk rumah, yang kamu tanyakan pertama apa? Ini milik siapa? Kalau ada makanan, pasti kita tanya, boleh enggak? Dibolehkan enggak sama yang punya? Sehingga normalnya kita hidup di dunia, tahu-tahu ada bumi kita tinggal make, ada air kita tinggal make, ada apa saja kita tinggal make. Pertama pertanyaan kita tentu kalau kita orang normal itu, ini milik siapa? Yang menciptakan siapa? Itu disebut ma'rifatullah. Napa ma'rifatullah? Bahkan Imam Bukhari, pengarang Al-Jami'us Shahih Al-Bukhari, disebut As-Shahhul Kutub Ba'da Kitabillah. Itu beliau ngendikan, tidak ada kata yang didahulukan mendahului kalimat la ilaha illallah. Yang kalimat itu bisa memasukkan orang ke surga, kecuali kata ilmu. Yaitu di ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Tidak ada kata satu pun di dunia yang pernah mendahului kata la ilaha illallah kecuali kata fa'lam annahu la ilaha illallah. Makanya Imam Bukhari ketika ngarang Kitabul Ilmi liqaulihi ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah fabada'a bil ilmi. Allah memulai dengan kata apa?
ilmu. Sebab itu la ilaha illallah hanya boleh didahului a'lamu annahu la ilaha illallah. Terus asyhadu alla ilaha illallah. Hanya kata-kata yang terkait dengan ilmu. Entah itu ilmu yakin, entah kul yakin, entah ilmu syahadah. Tapi semuanya niku dimulai dari kata apa? Ilmu. Nah terus diantara yang ditulis beliau di sini niku unik. Nerangno sifat 20. Nerangno sifat apa? 20. Terus ya kayak kita keseharian teng Indonesia. Napa ngaji napa wujud kita bako mukhalafatul hawadisi qiyamuhu fi nafsihi wahdaniyat qudrat napa iradan. Terus teng mriki ditulis pakai bahasa napa? Bahasa pegon terus diulang-ulang terus dijelaskan pakai diroyah. Terus niki wau mun kula waca mukadimah diterangkan pakai diroyah. Termasuk ketika nerangkan sifat wujud. Napa sifat napa? Wujud. Niku nggih diterangaken. Wujud niku sifatun nafsaniyah. Mriki disebut sifatun nafsaniyah. Kalau wujud tuh begini. Kalau nate maos teng kitab Bukhari juga di sarahnya. Jubair bin Mut'im itu orang kafir paling cerdas di antara yang paling cerdas. Saking cerdasnya beliau itu jadi delegasi pembebasan Asra Badrin. Jadi singkat cerita perang Badar itu dimenangkan Rasulullah SAW dan ada beberapa tokoh kafir yang ditawan dulu. Ini cerita hukum dulu. Dan dia diutus Nabi itu diutus kelompoknya untuk membebaskan. Dan dulu memang nggak ada hotel, nggak ada fasilitas wisma. Singkat cerita disuruh nginep di masjid Jubair bin Mut'im. Anda boleh berdebat di fikih. Ini masjid kok dipakai nginep gini ya. Tapi yang ditara itu semuanya sepakat begitu. Jubair nginep di masjid. Kira usah takok hukumnya piye. Pokoknya kenyataannya sosok gak meki Kanjeng Nabi. Terus dicerita itu ditareh itu. Lala pas maghrib niku Nabi maos watur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal baitil ma'mur wasaqu fil marfu wal fakhril masyhur. Nabi maos. Dia maos normal mawon. Kalian ngimami sholat maghrib. Tapi apa yang beliau dengar ketika Nabi maos amkhuliku min huiri sayin. Napa? Amkhuliku min huiri. Masa alam raya ini semua manusia ini diciptakan tanpa pencipta. Atau mereka itu menampakkan diri sebagai pencipta, amhumul khaliqun. Terus diteruskan lagi, am khalaqus samawati wal ard. Apa betul mereka-mereka yang mengklaim sebagai pencipta itu ikut menciptakan langit dan bumi? Bala yuqinun. Mereka juga agak yakin. Niku mboten kiyat, Jubair ini lalu mendatangi Rasulullah. Ya Rasulullah, kada qalbi ayatiro. Sebagian riwayat, faka'an nama sudi'a qalbi. Ya Rasulullah, saya nyerah. Apa yang dibangun oleh Al-Quran, logika yang dibangun oleh Al-Quran itu menghabiskan semua akal saya, semua pikiran saya. Sehingga saya tunduk bahwa Tuhan yang benar adalah Tuhan yang engkau ajarkan. Ini la ilaha illallah. Karena terus, itu para syurrahul hadis, para penyarahnya, ngendikan, hadal alam atau hadil alam mawjudah. Terserahlah, jangan dia mu'anas, nopo mudakar, buatan hakiki. Hadihil mawjudat, ya sudah mawjudat. Ada langit maujud, bumi maujud, semuanya maujud. Coba sekarang dibalik. Hadhil maujudatu khalaqaha al-adam. Semua maujud ini penciptanya adalah ketiadaan. Kowe stres nganti stres meneh ku ora iso nalar. Ana barang maujud diciptakan yang tidak maujud. Khasnya al-adam itu la yu'assiru syai'an. Dawe ulama-ulama itu khasnya sesuatu yang tidak ada, khasnya apa? La yu'assiru syai'an, la yakhluqu syai'an, la yujidu syai'an. Di mana-mana sesuatu yang tidak ada itu tidak mungkin menciptakan yang ada. Karena alam ini maujud, pasti penciptanya ya maujud. Disebut wajibul wujud. Karena tidak mungkin hadhil maujudat diciptakan yang tidak maujud. Sehingga pinternya ulama terus sifat wujud dinomorkan 1, wujud. Terus kemudian kidam. Kenapa kidam nomor 2? Ya di mana-mana pencipta itu ya wujudnya sebelum yang diciptakan. Maka terus setelah wujud kidam. Nah di mana-mana pencipta itu ya sakti ya hebat. Masa pencipta mati hilang? Akhirnya diteruskan bakok wujud kidam. Itu ditulis juga di sini urut.
Beliau nulis nih. Maksud kula niki rodok-rodok kampanye belo Mbak Mutamakin nggih belo sedanten. Kira usah kuwatir nak pujian wujud kita mbak kok darani bid'ah. Sausé ngaji niki kan terus ilmiah niku normal napa? Ilmiah. Ndak perlu digugat niku bid'ah zaman Nabi ora ono. Wah yo repot zaman Nabi ora ono ke manggon kajen yo bid'ah. Nabi ora tau manggon kajen. Wah repot kabeh nak kabeh bid'ah niku. Nah ini diroyah juga. Makanya Sayyid Muhammad ngendikan tentang kitabnya beliau, jika makna bid'ah itu adalah mengajarkan sesuatu atau melakukan sesuatu yang enggak pernah dilakukan Nabi, maka itu salah besar. Kalau bolak-balik cerita dulu itu pernah ada sahabat ketika itidal itu bilang Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat Nabi tanya, ayyukumul qail, siapa di antara kalian yang melafadzkan tadi? Itu takut semua. Karena secara konsensus yang populer itu Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du atau mil'as samawati wa mil'al ardi. Diam semua takut. Takut dianggap bid'ah. Akhirnya Nabi ngendikan, ora apa-apa cung. Fa inni ra'aitu isnai asyara malakan yabtadiruna ayyuhum yaktubu awwal. Tadi saya melihat 12 malaikat itu rebutan nulis dulu. Karena betapa indahnya kalimat itu. Sampai malaikat rebutan siapa yang menulis dulu. Akhirnya sahabat tadi bilang, ha ana ya Rasulullah, tadi saya yang lafadzkan itu. Artinya apa? Dia berkreasi melafadzkan sesuatu yang tidak diajarkan Rasulullah, tapi Nabi membenar. Artinya zaman Nabi itu ya sono bid'ah. Paham ya? Ya masih Nabi ora pirsa terus roh kangkang deres ning makom ya seneng. Lah kecuali gaple lah iku menurut. Misalnya Nabi seneng ono santri deres. Nah, kecuali derese mergo ape melanggar pondok, mojok rene mergo ngindari keamanan. Nah niku ora bener. Lah bareng ditangkap keamanan, kamu tamakin pelindung kang ono-ono. Terus akhirnya wujud kitam apa? Terus karena Allah itu spesial, Allah itu Al-Khaliq, tentu harus berbeda. Terus ditambahi mukhalafatul lilhawadits. Karena Allah itu wujud awal, tentu wujudnya itu tidak butuh apapun. Dan Allah harus berdiri sendiri. Terus ditambahi qiyamuhu binafsihi. Jadi ini normal semua. Lalu hal-hal yang normal karena kita sudah tidak punya kemampuan diroya. Kalau balen malih. Hal-hal normal karena kita tidak punya kemampuan apa? Diroya. Terus kok perdebatannya itu bid'ah apa enggak? Itu ajarannya Nabi apa enggak? Jadi gara-gara tidak punya kemampuan diroyah, malah terus analisisnya itu kemana-mana. Ini bid'ah enggak? Wah yo repot. Paham sih kalau maksudnya? Terus supados clear, supados nggih sami-sami kepenak lah. Terus kula suwun niki nggih karangan niku kathah niki kula cuplek-cuplek kersane jenengan ngertos napa betapa keluarga kita semua, buatan keluarga sinten mawon niku kedah ngaji sampai mimma ra'aita min dzalika min ghairi syakkin, semuanya niku harus tanpa keraguan sama sekali. Lah caranya menghilangkan keraguan itu pakai napa? Diroyah, disebut qaddimid diroyah alar riwayah. Sebab itu di Quran itu sering ada kata kul ara'aitum, napa? Kul ara'aitum. Coba Anda berpikir. Mulane ketika Allah berargumentasi sering wonten kata-kata hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina min duni. Iki lho aku pangeran. Nak kowe pangeran kudu gawe penciptaan yang sama dengan yang saya ciptakan. Ketika Allah berargumentasi sebagai Tuhan, niku Allah juga ilmiah. Qul ara'aitum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati ituni saterusé. Orang-orang yang kamu tuhankan itu coba saya minta tolong kata Allah. Tunjukkan ketika aku bikin langit itu apa ikut urun? Am lahum syirkun fis sama. Jadi makanya ketikane Abu Bakar Al-Baqilani itu enggak ada mukjizat sebaik Quran. Karena ketika tongkat Nabi Musa diceritakan sekarang, itu mesti famin musaddiqin wa mukadzibin. Ada yang percaya, ada yang enggak. Karena masih berdebat, itu asli enggak? Yang sekarang di Turki itu asli enggak? Jari sing duwe museum yang muni asli. Tapi jari wong Mesir,
Kejadian ini Mesir jujur Turki kuwi. Jadi wong Turki, dhisik Turki Ottoman, kok kono dijupuk. Apapun itu melahirkan debat. Tapi kalau Quran tidak bisa. Quran itu meskipun yang nggak cocok, itu nggak bisa melahirkan debat karena Quran mempersilahkan yang tidak cocok itu disuruh bikin Quran tandingan. Kul fa'tu bisuratim misli sebagian ayat bi asyri suwarim misli. Jadi saking ilmiahnya Quran itu mempersilahkan orang yang tidak setuju itu bikin tandingan. Sebab itu dulu namanya Musailimah Al-Kadzab. Niku disewa, niku kangge nandingin apa? Quran. Tapi akhirnya malah kewajib. Mosok nerangno kula bolak-balik matur ketika dikon nandingi wadariyati darwa dekne muni wazariati zar'a fal hasidati hasta fal khabizati khubza fal laqimati luqman sing order mawon langsung lareni iku opo demi wong wedok sing nandur bar nandur panen ditutu dadi roti bar roti diuntal wal laqimati luqman sing order mawon ngangken leren. Terus alam taro ilal khubla tukhrijuna samatan tas'a. Kowe delok wong meteng kok nglahirno wong sing gremet tas'a niku gremet. Wah akhire ya kok waco kabeh. Terus ketika cerita fil nggih ngoten alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Kowe roh gajah. Gajah iku telalene panjang, napa buntute kecil. Terus niki terakhir kula pesen pokoke kula suwun qadimidiro ya al riwayat. Terus panjane kula niati saking dalem kula kepengin sedanten dzurriyah Mbah Mutamakin, sedanten muhibbin ngertos bilih pondok-pondok teng mriki niku mboten kalah keramat kalian cerita-cerita keramate Mbah Mutamakin. Mergi yang diinginkan beliau memang seperti ini. Di sampean ra usah arep-arep wonten Gus-gus mriki nak ngamuk metu macane. To nak ngamuk metu apane mboten. Nak ngamuk ya metu emosine mboten mawon pokoke walhasil. Pergi waumun kula hitung. Nak kue keramat, ngamuk terus metu macan, terus kue terkenal jaduk, paling banter wong sowan nggawa dhuwit njaluk ijazah. Tapi nak kue terkenal iso takrib, wong teko njaluk carane salat yang benar, carane haji yang benar, carane wudu yang benar. Iku dadekno syariat Islam lampah jalan. Dong nggih. Niku clear nih. Kersane sakit gus-gus ora keramat dinyak ora keramat kan sakit maksud iku keramat tuh cuma modele ngono. Dong nggih. Lah suatu saat kok keramat tenan ya alhamdulillah. Tapi saiki wis ngono sik sementing ku. Lho kula nu tenan kula nak donga kalian pangeran nonton Gusti umpama jenengan ngekeki kula saged miber kalian saged mulang takrib kula milih mulang takrib. Karena tadi barokah kula mulang takrib wong roh carane istinja. Istinja butuh nganggo banyu sing mutlak, ana ra iso mutlak ngalir ya sing wakeh kaya jobangan mriki. Apa jenenge iki? Napa? Jemblak. Go sak dhuwure napa? Sak dhuwure napa? 2 kolam malah berpuluh-puluh kolam mungkin ratusan kolam. Timbang sampean keramat terus darani wah hebat Gus Pak iso miber. Ya nek sing darani keramat, darani ngirit. Mergo mau tuku tiket. Wong jenenge wong hasud. Kula misale saged haji, ya ingin Gus Faisal nih. Haji ra bayar ketemu ning kono. Gus kok keramat. Ya nek darane keramat, tak darane apa? Ngirit. Wong sing liwat dekne 300 juta iki miber. Tapi kula suwun niki tenan niki kula suwun sanget. Qadimidiro ya. Al riwayah. Kersane agama ini niku normal. Normal. Ya kados Abdul Hasan Asyadili lho, piyambake niku guwaya. Dolan temu-temu berpenampilan orang kaya. Ditakoki, "Kenapa jenengan kok kiai buaya mlete kok wong sugih?" Ben sing tak dolani ra kepikiran nyangoni. Maksudnya ya masuk akal. Ana kiai sing ngontel numpak sepeda motor tuwa, ben umate melarat ya dekne ibu-ibu melarat, utawa ya melarat tenan. Ya masuk akal. Ana sing kiai penampilane sugih ben pendereke ra kepikiran apa? Nyangoni. Nggih masuk akal. Iku jenenge diro ya. Karena diroya ini memungkinkan semua analisis. Kalau bolak-balik cerita, pangeran wak pangeran, ini gue ngelatih diroya. Masyhur kan apa? Khalilur Rahman Ibrahim diparani malaikat Israel badhe dijabut nyawane. Dumamu Israel. Hal ra'aita habiban yumitu habibah. Kira roh aku iki Khalilur Rahman. Mosok kekasih membunuh yang dikasih. Gak mungkin salah perintah. Akhirnya Israel matur pangeran ya Allah. Beliau menolak untuk dimatikan. Katanya hal ra'aita habiban yumitu napa? Habibah.
Sebab pangeran diwarai. Israel kan boten nate sekolah teng Matoleh dadi diwarai kalian sinten? Pangeran. Kullahu hal ra'aita habiban yakrahu ayalqa habibah. Mosok dekne muni kekasihku ketemu aku ra siap. Ana kekasih ra siap ketemu sing dikasihi. Terus jawab Ibrahim, ya oke mati ra apa-apa. Itu juga diroyah, napa? Itu juga napa? Diroyah. Ahlul Madinah itu dulu biasa pentil itu didol. Kados teng Jawa, misalnya teng Jawa nggih pentil napa? Pelem niku didol. Saniki ketika pelemem ditebas 2 juta itu regane pentil apa regane pelem? Pelem kan? Mosok pentil 2 juta. Lah engko nek kena angin piye? Kan enggak ada kan? Enggak ada gunanya sama sekali uang 2 juta. Niku Nabi cara ngajari orang Madinah. Kata orang Madinah, kunna abkhasan nasi kailan. Kita ini orang terburuk dalam berniaga. Sampai Rasulullah SAW dan rawuh. Terus kita menjadi ahsanan nasi kailan. Apa Nabi yang ngendikan? Itu diroyah sekali. Aro'aitum in mana Allahu samroh fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Engkau nak pentilku ceblok kena angin. Terus kowe entuk duit 2 juta itu atas nama apa? Duit 2 juta itu mukobalai apa? Maksudnya wong pembeli ngekek duit 2 juta kowe atas nama apa? Atas nama pelem rong dadi napa? Pelem wong ijek napa? Pentil. Saiki pentil ya kena angin wis bar. Akhirnya terus teng fikih diterangno wong ora oleh adol pelem utawa adol apa wae qabla budui salahihi sedurunge muncul samroh sing sehat iku ora oleh napa? Ora oleh napa? Didol. Itu kayak apa? Nabi ya pakai diroyah. Ada orang mencintai anaknya. Ya Rasulullah boleh enggak anak yang paling saya cintai itu tak kasih uang banyak. Yang tidak tapati tak cintai ya tak kasih uang sedikit. Jawabnya Nabi napa? Ale saya surruka ayakunu fil birri ilaika sawa. Kamu suka enggak kalau semua anak kamu hormat kamu? Iya ya Rasulullah, fala idzan. Ya jangan kalau gitu. Artinya kita ingin semua anak kita hormat. Tapi kita beda-beda no. Anak. Anda tidak siap kan kalau anak yang satu hormati pitu sing sitok loro kan Anda tidak siap juga kan. Jadi diroyah itu penting sekali. Nah dewe bapak nak ngelatih kula. Kowe dadi kiai yo masalah, dadi wong nakal yo masalah. Pengedar narkoba itu ngadepi polisi, persaingan antar bandar narkoba. Iku wae wani, kowe dadi kiai kok ora wani. Maksudnya jadi orang baik ya banyak masalah. Jadi orang jelek ya banyak. Tapi kita keren karena jadi orang baik. Makanya ketika para sahabat, ini terakhir contoh terakhir diroyah, para sahabat matur ya Rasulullah, ini tangan saya putus, ini tangan saya luka, ini kaki saya gini-gini. Jawabnya pangeran itu sebuti, buatan diapresiasi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Pakai hamzah. Wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika mereka sakit, jika kalian sakit karena berjuang, mereka juga sakit karena kezaliman. Mereka saja berani. Orang edarkan narkoba itu resikonya besar enggak? Ditangkap polisi, kadang saingan antar bandar narkoba. Orang jadi maling resikonya besar enggak? Kecekel digebuki, jadi copet resikonya besar. Jadi kiai ya rada-rada ana resiko. Kadang wong ra rohae dungane kiai Ramandi, nak Ramandi diamuk. Ana sing salam templek 1 juta, nak Ramandi dikomplain. Pemenang wis caleg-caleg wah ribet salam templek 5 juta bareng ra dadi bupati wah ngobos kiai iku ribet. Ah repot terus. Uji nyali tenan gerwae pilkada uji nyali kiai-kiai. Aduh terus. Mulane kula ora pati nampa tamu. Duit 5 juta wae pertaruhan mandi repot-repot. Maksudnya selakoni wae kabeh ana resikone. Napa kabeh ana napa? Jadi ketika kebaikan itu ada masalah, keburukan juga ada masalah. Dawuh pangeran lakoni wae kebaikan itu. Mergo wa tarjuna minallah malah yarjun. Di balik resiko kebaikan itu ada kebaikan yang kamu dapatkan yang tidak didapatkan para orang napa zalim. Disebut wa tarjuna minallah malah yarjun. Jadi clear kita terus supaya jenengan melakukan kebaikan itu seneng. Intakunu ta'lamuna, kalau kamu merasa sakit dalam kebaikan, ya fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Orang yang nakal itu juga sakit karena kenakalannya. Dari kata alima ya'lamu dari hamzah sakit. Lan kula nak kadang ape tahajud rasido niku nak kanyeben niku kadang-kadang ya isin. Ana wong penyolong pitik katokan cekak setengah papat. Kanyeben wani. Kene kiai pe tahajud anyep sithik rawani terus rada isin sithik. Ya kadang-kadang pas umat api. Kadang-kadang yang metu fikih, ora wajib ya tenang.
Wong wancen ya ora pati wali sing koyo Mbah Mutamakin tapi mun daftar iki mun mengke gampang lah mengke. Mengke sing asise mbake dhewe dadi kok rada gampang. Dados niku masalah dira ya napa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kula namung badhe crita bilih Mbah kawula lahir teng Lasem. Terus Mbah kula niku Fatimah binti Idris bin Umar. Terus nembe misanan kalian Ki Hamid. Kula sering didhawuhi tiang-tiang riyen Ki Hamid niku sering maos tiba berjanji maos kitab-kitab madai. Akhirnya gara-gara nasihat niku kula nggih setengah apal kalian tiba berjanji burda. Niku saged membentuk satu pikiran besar bahwa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih wonten ilmiah. Nggih wonten iseke. Isek niku bronto. Dados sahibul burda saking senenge teng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngantos ngendikan fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi fi zimam. Ya Allah, jeneng kula niku Muhammad. Kadose boten pantes. Jeneng Muhammad kok jenengan siksa. Kan boten lucu. Muhammad mlebu neraka kan boten lucu. Wong jenenge Muhammad kok mlebu neraka? Neraka. Lantas madhepipun Sahibul Burda dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngatos napa. Wonten malih kalimat ingkang luar biasa. Wala jadi ka Rasulullah jahu kafi idal karimu tajalla bismi muntaqim. Wonten sing maos Allah. Ya Allah, Engkau telah menamai kekasihmu Muhammad itu sebagai Al-Karim, orang yang dermawan, orang yang rauf, orang yang penuh kasih sayang. Sehingga ketika saya ketemu jenengan dalam keadaan banyak dosa, maka nama bahwa kekasihmu itu raufun bil mukminin, yang sangat mencintai orang mukmin jangan engkau cabut. Jadi cara Jawane niku wis kadung jenengan darani raufur rahim buktekno nak ya mbake sayang ten kula. Efeknya jenengan iso kula boten nangsal. Niku jenenge idzal karim mutajalla bismi muntaqimi. Jenengan enggak boleh pakai status jenengan sebagai al-muntaqim, zat yang menyiksa. Karena jenengan sudah kadung menamai Muhammad atau kekasih jenengan sebagai ar-raufur rahim. Dan harus ada asarnya, ada efeknya ke kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku harus berstatus marhum yang diwelasi, yang disayangi. Mergi nabi ne nabi sing raufur rahim. Wonten malih madhehe Sahibul Burda. Sahibul Burda kalau malih secara ilmiah Nabi Muhammad niku dados nabi setelah dua ekstremitas. Niku ekstremiti yang Yahudi darani Nabi Isa niku waladuz zina. Ekstremiti yang Nasrani darani Isa niku ibnu wah, mergi boten gadah bapak. Sehingga kitab Madaih ketika nyebut Nabi itu punya bapak namanya Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi gadah ibu namanya Aminah. Betapa bangganya kita sebagai anak yang normal, punya bapak, punya ibu. Itu justru Madaih. Kenapa Nabi tidak lahir yang luar biasa, misalnya tanpa bapak, tanpa ibu? Karena justru itu menjadi normal. Normal itu indah. Karena Nabi Isa lahir secara ajaib, wong Yahudi darani waladuz zina, sing tiyang Nasrani darani ibnu wah. Sebab niku Burda ngelem kanjeng Nabi secara ilmiah dakmat ta'atun nasara fi nabiyhi wa kum bima tamat fihi wa sakin. Silakan muja Nabi sundul langit asal tinggalkan apa yang pernah dilakukan orang Yahudi dan orang Nasrani. Hingga di beberapa kitab Sayyid Muhammad mesti nyebut di kitab Madaih yang penting pakai kaidah dakmat ta'atun nasara fi nabiyhi wa kum bima tamat fihi wa sakin. Kemudian barokah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu melahirkan ijtihad. Kalau sering cerita tentang Jogja, ijtihad itu besar sekali manfaatnya. Karena Islam ini saged ngawal zaman, niku barokah napa? Ijtihad. Kalau ada kitab namanya Al-Minanul Kubra, niku cerita. Anyaran Imam Saroni dados wali, niku ketemu wali sing katokan seprapat. Kira-kira ngisore dengkul, niku mbaturi tiang-tiang bal-balan. Imam Saroni untuk berembang ini wong alim kok bal-balan katokan perapan. Bisa bener katokan cekal perapan nang sore dengkul. Padahal niku piyambake kondur ketemu tiang niku jalisun bena sama iwal ardi. Ternyata lungguh antarane langit biru.
Terus Imam Sa'roni dibajak. Kono dengannya aku, kowe wali anyaran. Saya ini iku mati Nabi tak kancani aku ben roh salat ben roh halal har. Kowe wali ning kamar wiridan tok kok nyalahno wali sing tasbih, wali sing didik. Ane terus niki ya rontok kathah Gus bal-balan mugi-mugi nggih niru niku. Paling gak coba dadi kandhani iku duwe niat niru. Nah contoh pertama nggih mungkin nuruti teling. Semenjak niku midanul istihad. Wilayah-wilayah istihad itu luar biasa besar. Kalau sering cerita tentang pundi-pundi, Rian Imam Syafi'i itu nggak suka sama orang kaya karena dianggap dunia nu halaluha hisab wa haramuha iqab. Halal hisab, nah haram disiksa. Ya mbak hidup fakir, dia pun terlahir fakir dan milih fakir. Tapi tak sampunipun ngawas Imam Malik Hatam, ngawas Muwatta Hatam. Terus yang mbak tangklet kalian guru nih, saya harus ngaji siapa? Jawab Imam Malik. Dicek wong sing alim kaya aku Abu Hanifah saiki murid-e jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Setelah datang ke Irak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit ini teng meja teng ruang tamu. Siambake tambah janggal iki kiai kok donya ngitung duit ning meja tamu. Ketika beliau janggal, dawe Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani kata aja bu minada kamu kagum ini. Iya, jawab Muhammad bin Hasan. Yo wis nak ngono iki tak kekno wong fasik. Ben tigo demenan, tigo judi, tigo macam. Ampun. Sing sugih kersane tiyang saleh mawon. Semenjak niku terus kiai dowani sugih. Barokah istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani riyen kiai wis sugih nggih tanggung. Tapi semenjak ada istihad bahwa nikmal malus saleh lil mar'i saleh. Iku terus boten canggung barokah istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani. Terus menerus termasuk wonten kitab namine Muwafaqat niku karanganipun Imam Syatibi Al-Maliki. Niku nak cerita wong Islam sing salat sunat terus misale duha 4 rakaat, qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat. Kalian tiang Islam sing mungkin kados figur-figur kula teng Lampung ning mas-masenane ngopi atau ngopi rokokan. Badhe niku cerita teng pertelon. Niku nak niate saya niku nggih boten kalah. Berarti tiang sing badhe Islam terus wani, dibuli wong Islam yo oleh ngopi, oleh ning tapatan. Mereka nanti delok tengah apen sholat terus tengah apen Islam rapati wani. Aku nak Islam kon sholat kabeh. Niki tidak terus sepenting pilihan itu berdasar ilmu bukan berdasar maksud. Terus tiga teng Islam ini wonten firqah namine Mulamatiyah. Niku mau iktafaru ala faraid dunan nawafil. Niki dalile hadis yang Arabi sowan tengah Nabi tanglet Islam niku napa salat 5 wektu. Hal alayya ghairuha ya Rasulullah qala la illa anta tawwa. Terus napa malih poso Ramadan. Wonten liyane ora isiku wae. Niku tiang niku terakhir ngendikan ini. Fawalladzi nafsi bi yadillah azidu ala hadza wala anqus. Kula mengke Islame pas, mboten usah luwih. Apa dawuh Nabi? Falamma walla ketika orang itu pulang dari Nabi man sarrahu ayang zura ila rajulin ahli jannah fal yang zuri la hada. Yen aku pengin delok ahli swarga ya. Artosipun monggo sing salat sunat kata nggih monggo guling-gilingan jabru kholalil fardhi. Ben fardhu sing jeblok saged ketambah. Sing wis ora bakat nggih monggo ngopi-ngopi wae guyon ben sing badhe Islam ora wedi perkara niki. Ternyata Islam ku gampang, jagongan, ngantuk turu tangi entek, mangan turu meneh. Jadi sedanten niku midanul istihad. Sehingga saking barokah istihad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh umpama istihad ku salah niku falahu ajrun wahid. Manis data fa asaba falahu ajrun wa in aqta'a falahu ajrun apa? Wah. Terakhir kula badhe matur tentang istihad Nabi Adam. Nabi Adam niku sorot yang kathah niku maksiat. Tapi teng Quran diterangaken fadallahuma bil ghurur. Setan itu saking pintere godho Nabi Adam itu setelah Nabi Adam dengan segala kenikmatan di surga. Niku setan itu nangis. Niki pintere setan. Nangis ditakleti Nabi Adam. Mallazi abkaka yang bikin kamu nangis itu apa? Saya ini kasihan sama kamu. Punya nikmat melimpah ruah. Segalanya berkecukupan. Tapi sayang itu. Kamu ini makhluk yang profan. Makhluk yang setiap saat bisa mati. Eman, nikmat ini kok kemudian kamu tinggalkan. Dan terus solusinya piye dari Nabi Adam? Ono solusine hal adulluka ala sajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Kowe kudu mangan wetiku ben iso abadi. Kula suwun anak putine Nabi Adam kedah cerita Nabi Adam kados kula bahwa Nabi Adam korban setan.
Sampai udah mencerita Nabi Adam maksiat. Mulane aku maksiat yo niru mbahku niku putu kriminal gitu. Jadi Nabi Adam niku ngantos salah ngoten niku korban godaan itu. Jadi sultan niku pintere ngantos ngoten ibu-ibu nangis, ibu-ibu peduli, ibu-ibu nopo empati, saake nikmat yang luar biasa begitu akhirnya kamu tinggalkan. Lah terus piye solusine? Ini kowe kudu mangan wit khuldi ya, la duluka ala syajaratil khuldi wa mulkil layak. Akhirnya Nabi Adam tertarik. Artinya Nabi Adam sebagai orang cerdas, niku tertarik piye nikmat yang luar biasa ini awet. Solusinya ya dengar nasihat setan. Kemudian ketika beliau ragu, setan sumpah bahwa ini pasti benar, wallahi, ini mesti benar. Akhirnya mangan. Dukung mangan itu yang soleh itu ya ora kok bertantu, ora kok berwaras, namung zakon namung ngicipi. Mergo mangan sambil ragu. Lane yang soleh dia mungkin nate dosa, tapi mesti dosane kok mbek ragu. Mboten penikmat dosa, mesti ana ragu. Mergi zakon namung ngicipi. Ketika ditanya Allah, kenapa engkau melanggar aturan saya tidak boleh makan sajaratil khuldi? Dawe Nabi Adam, wa izzatika ya rabbi ma'azunnu anna ahadan yakhlifu bika kadziban. Kula niku bareng disebut Allah. Wallahi demi Allah. Niku kula mboten nyangka ada orang mencatat nama engkau kemudian dia bohong. Lane Nabi Adam niku sumastabahu rabbuhu fataba alaihi wa tabi'an di al-mustaba. Orang yang dipilih Allah. Wong maksiat wae saking hormati nama Allah. Terus ketika setan muni wallahi, enggak mungkin orang pakai nama Allah kemudian dia bohong. Zaman kula mondok teng sarang misalnya bocah biasa bodonilah muni Gus nanti Bali Bambun, Bali Baubab. Mesti tidak ngecek lagi orang ini sikoh apa enggak. Karena nama-nama besar yang disebut. Apalagi nyebut wawahi demi Allah. Wako sama huma ini lakuma laminan nabi. Jadi kata kuncinya Nabi Adam korban karena iblis pakai nama Allah. Dan Nabi Adam enggak pernah ngira ada orang berani nyatut nama Allah kemudian goroh. Apalagi disumpah. Sebab itu dosanya Nabi Adam sing dadekno ambek al-Mustafa dipilih mergi tuh apa? Terprovokasi kalian sumpah sinten? Mulane rek ditiru kalian putunipun sing masyhur Abdullah bin Umar. Niku nek wonten budake salat, ngoten dimerdekakno. Ora pantes wong salat kok dadi budak. Sesuk krungu budak-budak liya ben dimerdekakno mbek salat. Terus dimerdekakno gak Abdullah bin Umar. Suatu saat dapat laporan semua yang salat itu pura-pura yang ingin dimerdekakan. Jawab Abdullah bin Umar itu ringan. Man khada'ana lillah in khada'na lah. Orang yang menipu saya dengan atas nama Allah, saya bangga karena tertipu atas nama Allah. Mulane tiang-tiang saleh iku kebodohan ya senang mawon. Ya mergo barokah kebodohan anggere sing bodoni muni Allah ngoten nggih pun ngandel ngoten mawon. Niku tiang keramat, boten tiang goblok wae nggih kertane sampean ngertos dadi orang-orang yang atas nama Allah niku orang-orang yang luar biasa.